Jangan punya koleksi musuh, Maar awas. maak geen vijandencollectie, verzameling. Tiap hari dilihat yang sudah mati yang mana, sudah mati yang mana. Elke dag maak je een lijst en ga je na welke zijn al dood, welke zijn al dood. Jahat sekali itu Dat is orang. zo kwaad. Saudara, kita harus mengampuni. We moeten vergeven. Sejahat apapun orang itu. Hoe kwaad een ander ook tegen ons gedaan heeft. Karena itulah hukum Kristus. Want dat is de wet van de christenen. Matius 6, Matthäus 6, ayat 14-15. vers 14 en 15. Nah, setelah doa Bapa kami diajarkan. Nadat het onze vadergebed verteld wordt, Dan masih ingat kata, ampunilah kami seperti kami mengampuni orang bersalah kepada kami. vergeef ons zoals wij anderen vergeven hebben. Nah, setelah itu Tuhan Yesus berkata, Want indien gij de mensen hun overtredingen vergeeft, zal uw hemelse vader ook u vergeven. ya, Maar 15. indien gij de mensen niet vergeeft, zal ook de vader uw overtredingen niet vergeven. Ayo kita tanya. Laten we ons afvragen. Kalau status kita adalah orang yang tidak bisa diampuni oleh Papa, Als onze status, als iemand die niet vergeven kunnen worden door onze vader, berarti kita statusnya apa? wat voor status hebben we verder? Kalau kita statusnya tidak diampuni oleh Bapa di surga, Zolang wij niet vergeven zijn door onze vader. berarti kita status orang berdosa. We zijn dus zondaren. Betul tidak, saudara? Klopt het of niet? Nah, orang berdosa ke surga atau ke neraka? En waar gaan ze naartoe? Naar de hemel of naar de hel? Nah, jadi dosa yang membawa mati, itu dosa tidak mau mengampuni. Dus onwillig om te vergeven, dat is een doodzonde. Nah, bagaimana kita bisa praktek mengampuni orang? Nou, hoe kunnen we dat in praktijk brengen om anderen te vergeven? Ayo, siapa bisa jawab? Saya kasih permen drop sekilo. Dan geef ik een cadeautje, 1 kilo drop. Voor Oh, kemarin kami beli di Kruidvat ada drops murah sekali. Ada yang titip sebab 1 kilo cuma 1,1 euro 59 sen. Ik heb net 1 kilo drop gekocht. Per kilo 1,59 euro. Murah toh? Goedkoop, hè? Oke. Siapa yang bisa jawab saya kasih hadiah. En als u een antwoord kan geven, geef ik het aan u. Tapi beli sendiri hadiahnya. Maar koop zelf. Saya jawab ini. Ayo pertanyaan tadi. Wat is het antwoord voor die vraag? Bagaimana? Just do it. Iya. Saudara, kita harus tahu kalau kita tidak mengampuni orang. We moeten weten, als we niet willen vergeven, Mengerikan, saudara. zo afschuwelijk is dat. Apa tidak mengampuni kita? Onze papa wil ons ook niet vergeven. Agama-agama lain, Andere religieën, Tuhannya selalu bawa timbangan. de goden daarvan, die brengen altijd zo'n weegschaal. Ayo, kenapa kok bawa timbangan kemana-mana Tuhan itu? Weet u waarom? Nah, jadi hobinya Tuhan agama lain duduk, berapa dosamu ditimbang? Berat mana? Berat baik atau berat benar? Dus dat is Berat baik atau berat salah dan de sebagainya. liefhebberij, de hobby van de andere goden, van de andere religie. Dus met zo'n weegschaal even wegen. Hoe zwaar is die zonde en hoe zwaar telt je goede daden? Kalau Tuhan kita tidak, Maar onze God doet niet zo. dosa besar, dosa kecil buat dia sama ke neraka. Maakt niet uit, kleine zonde of hele grote zonde eindigt in de hel. Jadi beda Tuhan kita dengan Tuhan agama lain, saudara. Een totale verschil vergeleken met andere goden. Ya. Jadi kalau kita mencuri misalnya 5 euro, Dus stel, we zijn een dief. We hebben 5 euro gestolen. dengan mencuri 5 juta euro. En de andere dief heeft 5 miljoen euro in zijn buit. Nah, kalau agama lain ditimbang dulu. Bij andere religie dan wordt dat in balans gesteld. Tuhan agama lain dosa itu punya ukuran SML kayak baju. Bij de andere religie staat de zonde in verschillende afmetingen. S, M en L. Tapi Tuhan kita tidak. Maar bij ons is het niet zo. Dosa besar, dosa kecil, Groot of kleine zonde hukumannya sama. wordt even gelijk bestraft. Kalau agama lain dosanya kecil, hukumannya ringan. Bij andere religie, kleine zonde wordt ook klein en licht bestraft. Sehingga saya punya bayangan Tuhan agama lain nerakanya seperti kolam renang. Dus ik heb een beeld van de hel van de andere
religie, net als een zwembad. Jadi kalau ada dosa kecil itu airnya seperti kolam renang anak-anak yang Dus dangkal bij een itu. kleine zonde ga je naar de babybad. Kalau Tuhan kita tidak. Maar bij onze God is het niet zo. Neraka itu sama dalamnya. De hel is even diep. Jadi dosa juga diukurnya sama. Kecil besar dosa itu sama. Dus hij heeft eenzelfde lat om te meten. Maakt niet uit, klein of groot. Maka itu bagi orang Kristen Dus voor een christen, dinasehati als je een advies krijgt, kalau mau berdosa yang besar sekalian. als je toch wil zondigen, dan doe maar gelijk een grote zonde. Karena sama-sama masuk neraka. Je gaat toch sowieso naar de hel. Ya, jadi yang nggak suka berzina tapi suka lihat situs porno, Dus als je gaat niet vreemd, maar je gaat kijken naar de porno sites, sama saja goblok. dat is toch hetzelfde. Jadi masuk neraka juga. Je gaat sowieso naar de hel. Berangkat aja ke Sedek. Ga je gelijk maar naar Zedek, dat is beter. Daripada cuma ngintip-ngintip di komputer. Vergeleken dan alleen maar kijken voor de monitor van de computer. Ngerti hukum ini, saudara? Begrijpt u dit wet? Beda papa kita dengan tuan-tuan yang lain. Het is heel verschil met andere goden. Maka itu dia tidak pernah nimbang dosa. Dus daarom heeft hij nooit een weegschaal in zijn Dosa itu dosa buat dia. hand. Zonde is zonde. Besar kecil sama masuk Maakt neraka. niet uit, klein of groot. Je gaat naar de hel. Jadi kalau saudara berkata gini, saya tidak pernah benci orang. Sungguh nggak pernah benci orang. Ngotot-ngotot itu ngomongnya. Stel je voor, u zegt dit. Ik haat nooit iemand anders hoor. Tapi saya tuh nggak mau ketemu. Ik wil die en die en die personen alleen niet ontmoeten. Sama itu. Dat is maar hetzelfde. Ayo, jujur. Wees eens eerlijk. Siapa yang bilang nggak benci tapi nggak mau ketemu? Wie zegt ooit, je haat die persoon niet, maar je wil hem of haar niet ontmoeten. Berarti saudara belum mengampuni. Dat betekent dat je hem of haar nog niet vergeven hebt. Saudara buka catatannya, masih punya koleksi musuh nggak? Kijk in uw recordboek. Heeft u nog een verzameling van degenen die schuldig zijn aan u? Saudara buang semuanya itu. Gooi dat weg. Ampuni orang-orang itu. Vergeef die mensen. Sebelum saya akhiri, Voordat ik hiermee eindig, supaya kita tahu nanti kenapa kita harus mengampuni. dan moeten we weten waarom wij moeten vergeven. Ya, mari kita melihat bagian ini. Laten we dit gedeelte openen. Ya, kita membuka di dalam Injil Yohanes. Bij evangelie van Johannes Yohanes pasal yang ke-7. 7, Ayat yang ke-11. vers 11. Silakan dibaca. De Joden dan zochten hem op het feest en zeiden, waar is hij? Saudara tahu nggak apa motivasi orang-orang Yahudi cari Yesus? Weet u, wat zijn de motivatie van deze Joden om Jezus te zoeken? Mau cari untuk yang baik atau mereka benci Yesus? Zoeken ze om een goede dingen te vinden of wat doen ze? Mereka mau buat yang jahat. Ze willen hem met iets beschuldigen. Nah, Tuhan Yesus tahu nggak motivasi mereka? En wist de Heer Jezus dat of niet? Tahu. Apakah Yesus marah pada mereka? Is Jezus dan boos op hen? Tidak, saudara. Kalau kita Nee. baca, Als we lezen en lezen, berapa kali mereka datang kepada Yesus sengaja mau menjebak dia. hoeveel keren komen ze met kwade bedoelingen tot Jezus. Tapi tetap dilayani. Maar toch geeft Jezus hen de gelegenheid. Luar biasa bukan? Buitengewoon. Saudara masih ingat ketika Yesus memilih murid-muridnya? Weet u nog de manier waarop Jezus zijn discipelen gekozen heeft? Dengan doa semalam-malaman. Lukas 6 menuliskan itu. En bij Lucas 6 staat het erop dat hij de hele nacht gebeden heeft. Nah, sejak hari waktu itu Yesus tahu nggak kalau Yudas ini pengkhianat? Vanaf die dag wist Heer Jezus dat Judas hem zou eigenlijk verraden? Tahu. Hij wist het wel. Tapi kenapa tetap dipilih? Waarom heeft hij Judas toch wel uitverkoren? Jawabannya apa? Wat is het antwoord? Karena dia mengasihi. Omdat hij Judas ook lief heeft. Pertanyaan tadi belum dijawab. Die vraag was nog niet beantwoord. Bagaimana kita bisa mengampuni orang? Karena itu karakter Yesus. Hoe kunnen wij dit in praktijk brengen? Om te oefenen hoe vaak wij moeten vergeven. Kita harus apa? Wat moeten we doen? Gimana?
Enggak, terlalu rohani kok berdoa pada Het Tuhan. is ver te geestelijk. Jangan punya koleksi musuh.